Hermione, épouse du noble Léontès, roi de Sicile, tu es ici, accusée et décrétée de haute trahison pour avoir commis l'adultère avec Polyxénès, roi de Bohême, et conspiré avec Camillo dans le but d'ôter la vie à notre souverain maître et roi, ton royal époux. La dite machination ayant été en partie découverte par les circonstances, toi, Hermione, contrairement à la foi et allégeance d'une loyale sujette, afin que les coupables se missent en sûreté, tu as été la conseillère et la complice de leur évasion nocturne. Du moment où ce que j'ai à dire ne peut être que le contre-pied de mon accusation, du moment où l'unique témoignage à ma décharge ne peut venir que de moi-même, il ne me servira guère de plaider non coupable. L'intégrité qui est en moi, étant tenue pour fausseté, sera reçue pour telle quand je l'exprimerai. Mais quoi qu'il en soit, si les puissances divines abaissent leur regard sur nos actions humaines, et elles le font, alors je ne doute pas que l'innocence ne fasse rougir une menteuse accusation et trembler la tyrannie devant la patience. Vous, monseigneur, savez mieux que personne, encore que vous vous donniez l'air de le savoir le moins, que ma vie passée a été aussi réservée, aussi chaste, aussi loyale, que je suis aujourd'hui malheureuse. Et je passe en malheur les tableaux de l'histoire, même arrangés pour le théâtre afin d'émouvoir un public. Car regardez-moi, compagne du lyre royal, maîtresse de la moitié du trône, fille d'un grand roi, mère d'un prince plein d'espérance, me voici là à pérorer, à plaidailler pour ma vie et mon honneur devant n'importe quel passant à qui il plaise d'entrer pour l'entendre. Ma vie, elle pèse ce qu'un chagrin pèse, dont je me voudrais délivrer. Mais l'honneur, à cause de lui seulement, je me tiens ici debout. J'en appelle à votre propre conscience, sire. Avant que Polyxénès ne vînt à votre cour, combien n'étais-je pas dans vos grâces? Combien ne méritais-je pas d'y être? Depuis qu'il y est venu, en quoi ma conduite s'est-elle écartée du droit chemin au point de m'amener ici? Si j'étais passée de si peu que ce soit la limite de l'honneur, si en action ou en pensée, je me suis laissée aller sur cette pente, que les cœurs de tous ceux qui m'écoutent deviennent insensibles, et que mon plus proche parent vienne crier sur ma tombe infamie. Personne n'a jamais prétendu que ces vices-là, familiers de toutes les audaces, trouvent moins d'impudence à nier ce qu'ils ont fait qu'ils n'en montrèrent d'abord à l'accomplir. Vous dites vrai, mais c'est une vérité, sire, qui ne s'adresse pas à moi. Vous ne voulez pas l'avouer. Il ne m'appartient pas de le vouloir. Bien plus. Ce qui m'est imputé à titre de défaillance, je n'ai pas le droit d'y souscrire. Pour Polyxénès, dont on fait mon complice,
Je confesse volontiers qu'il savait se faire aimer, en tout honneur, de cette sorte d'amour qui pouvait convenir à une dame comme moi. Celui-là même, et point un autre que vous m'aviez vous-même commandé. M'y dérober c'eût été, je pense, de ma part à la fois désobéissance envers vous et ingratitude envers votre amie, dont l'affection, aussitôt qu'elle avait pu parler, dès sa petite enfance, s'était déclarée librement tout à vous. Maintenant, pour ce qui est de la conspiration, je ne doute pas du goût qu'elle peut avoir, bien qu'elle me soit servie comme un bec propre à tenter ma curiosité. Tout ce que j'en sais, c'est que Camillo était un honnête homme. Et la raison pour laquelle il a quitté votre cour, les dieux eux-mêmes, s'ils n'en savent pas plus long que moi, l'ignorent. Vous saviez pour son départ, et vous savez aussi ce que vous avez entrepris de faire en son absence. Sire, vous parlez un langage que je ne comprends pas. Ma vie est sous le coup des rêves que vous faites, et je vous l'abandonne. C'est de vos crimes que je rêve. Vous avez fait une bâtarde des œuvres de Polixénès, et j'ai rêvé tout simplement. Comme vous avez toute honte bue, et celles de votre acabit sont toutes pareilles, ainsi avez-vous toute franchise renoncé. Et nier vous va bien, mais vous servira peu. Car ainsi que ton marmot a été jeté dehors pour ce qu'il est, n'ayant pas de père qui le réclame, de même nous te ferons sentir notre justice, dont la moins rigoureuse démarche va encore aboutir à ta mort. Sire, épargnez vos menaces. L'épouvantail dont vous voudrez m'effrayer, je vais au-devant de lui. Pour moi, la vie ne peut plus être aucun bienfait. La couronne et récompense de ma vie, votre faveur, je la donne pour perdue, car je sens bien qu'elle s'en est allée. Mais je ne sais pas comment cela s'est fait. Ma seconde joie, prémisse de ma chair, je suis privée de sa présence comme une pestiférée. Ma troisième consolation, dont l'étoile la plus funeste éclaira la naissance, elle est arrachée de mon sein, sa très innocente bouche, encore pleine d'un lait innocent, et conduite à la mort. Moi-même, à tout gibet, je suis dénoncée comme fille publique par une haine qui ne connaît plus de mesure. Je me vois refuser les privilèges accordés à une accouchée qui appartiennent aux femmes de toutes conditions. Et enfin, voilà qu'on m'a traînée ici, sur cette place, en plein air, sans me laisser le temps de réparer mes forces. Maintenant, mon suzerain, dites-moi quelles félicités me sont laissées avec la vie pour que la mort me fasse peur. Ainsi donc poursuivez. Mais cependant, écoutez ceci. Ne vous trompez pas sur moi. Il ne s'agit pas de ma vie. Je n'en fais pas plus de cas que n'en fais-tu de paille. Mais pour mon honneur, que je voudrais décharger. Si je dois être condamnée sur des conjectures, toute preuve dormante à l'exception de celle que veut éveiller votre jalousie, je vous le dis, c'est violence et non justice. Je prends à témoin vos honneurs, que j'en appelle à l'oracle. Qu'Apollon soit mon juge. L'empereur de Russie était mon père. Ah, s'il vivait encore, et qu'il fût là, témoin du jugement de sa fille. S'il voyait seulement à quel point le malheur m'a mis à plat. Mais avec les yeux de la pitié, non de la vengeance.